Ikhtilaf. Masalah jih saboh, arah jih, tujuan jih saboh, tapi beda sudut pandang. Ha, nyan antara dua lafaz jih saboh, beda sudut pandang. Takheun jabarut mungkin meunoe definisi jih. Karena saboh nyoe, kemudian takheun nyan diazab karena takalon kepala nyoe. Sama lagèe takheun geutanyoe manusia, nyang itu nyoe geutanyoe, insan geutanyoe, basyar pun geutanyoe. Ha, berarti masalah jih saboh. Kata-kata dua, insan dan basyar. Lôn, droe mandum manusia geutanyoe, kan? Tapi watèe takheun insan nyan secara penggunaan jih, meunyoe takheun insan berarti geutanyoe karena dari segi tuwoe geukheun insan. Takheun basyar dari segi kulét halôh nyoe. Basyar kulét halôh meunoe, nyoe kheun basyar. Kon jildun, nyoe kulét gasa, jildun, lagèe kulét leumo, kulét keubeue, nyan jildun. Nyoe hana kheun jildun, basyar, kulét. Ini kulét model meunoe. Jadi, watèe takheun basyar, geutanyoe cit. Basyarun, basyar, manusia. Tapi, dari sisi gara-gara meukulét meunoe itu basyar. Meunan cit di alam dua boh nyan, masalah jih saboh. Alam azali dengan alam jabarut nyan saboh. Meunyoe tapeutunyok nyan saboh dengan elemen saja. Tapi, pengertian jih beda. Beda mana? Beda sudut pandang. Bukan bak jabarut, bukan alam. Sedangkan alam, di alam, definisi alam kan ma siwallah. Bukan bak jabarut ni bukan alam. Berarti kan bagian sama alam kata filsafat tentang kajian metafisik tentang Tuhan. Nyan, nah, nyan ka payah meucuba jauh. Meunoe. Nyan tasamuh nyan. Dalam ilmu nyan ikheun tasamuh sama lagèe bak masalah perhitungan wujud. Wujud insan. Wujud insan. Dasar pendapat yang menyatakan wujud bak Allah Taala kon sifeut. Wujud insan. Cuman keupeue geujak hitong keu sifeut. Ya, padahai namanya meunyoe jih insan kan bèk tamong sari lam sifeut. Ha, jadi, geukheun cit wujud nyan dasar sifeut, sifeut nyang iduek bak Allah Taala. Keupeue geukheun sifeut padahai jih insan. Ureueng nyang peugah lagèe Ibnu Arabi, beliau menyatakan bahwa wujud na insan. Adak meudeh kon jeuet geupeugah ju bahwa jih kon sifeut. Pakon jeuet geuhitong lam sifeut. Nah, geuhitong jih lam sifeut dari segi tasamuh. Lam artian geumeuluwah dalam ibarat atau bahasa lain jih majaz isti'arah. Ha, majaz isti'arah sering disebut dengan tasamuh. Jadi, geukheun nyan karena memang sering disematkan nan keunan walaupun jih kon. Allah Taala wujud, ureueng kheun. Sama lagèe ureueng kheun Allah Taala qidam. Jadi, na ureueng kheun Allah Taala wujud. Allah Taala qidam. Allah Taala qidam, qidam saboh sifeut. Wujud saboh sifeut cit, walaupun boleh wujud nyoe insan. Ha, jadi, lagèe nyan bak perhitungan alam jabarut, kheun alam. Pakon azali hana kheun alam azali. Ha. Di azal dulu, dalam kitab mandum di azal. Tapi watèe pembahasan jabarut, tapi nyang jareueng pembahasan jabarut. Ilôn pih na padub deuh dah kitab-kitab tauhid nyang ka ditabeuet nyan. Hana mandum tauhid nyang pernah na tabaca jabarut-jabarut nyan. Cuma na padub-padub pas nyang tabaca. Jareueng meurumpok. Nyan, nyan. Walaupun jih sebenarnya kon alam, kon alam, tapi kheun alam. Dan nyang ka takheun alam kon ma siwa Allah, berarti sama dengan jabarut nyan kon makhluk cit. Tu kheun alam tu. Ha, tu nah. Kan. Oh, makhluk. Yang tadi buat tadi dulu. Yang naik-naik jam kan, nak.